Assalamu alaikum guys, welcome back to new lesson. This is Shukur Khan once again. Today we are gonna learn use of so-called. It is very interesting lesson. Sometimes we use this kind of dialogue in our daily life. So let's get started. Aijja de asé añára use of so-called hoó de ibáre saiyum. Añára Ruáingga hotár mazé uggúa hotá hoói, tuñí de bana baf buli hoói namman asó de, tuñí bafor ham honó kessú nogoró, de yián gorá foré, baf uggúattú fuaré ziyán gorá foré, héndilla de héndilla de nogoró, tuñí de bana baf buli hoói namman asó de. Tuñí de, tuáñr de bana mastor buli hoói namman asé de. Tuáñr fuaindóre zendilla gorí fanná fora foré, ze torikal fanná fora foré, héndilla gorí de noforó. Hé thaimor mazé so-called ibáre hotá hoó foribó. Uggúa example sai buzi faribá. Number one, you are a so-called friend. Tuñí bana uggúa dhake de héndilla fuañijja bani, tuñí bana, tuáñr bana fuañijja buli namman asé de. Thiañ udár magilé añáre thiañ udár nodó, thaimor añár fuañijja diya foredde fuañijja nodó, mosiyot foijjé udár nogoró. Toi héndilla fuañijja mani tuáñr, tuñí uggúa bana nam dhake de héndilla fuañijja, bana fuañijja buli namman asé de, honó ham nái. Number two, he is a so-called teacher. Híba uggúa mani yara uttí hoiyí fán, mastor buli hoói namman asé de, honó ham nái. Number three, she is a so-called wife. Híba bana bou buli hoói namman asé de, honó ham nái. Number four, he is a so-called brother. Híte uggúa bana bái buli hoiyaré namman asé de. Honó kessú báiyor ham nogoré. Báiyottú ziyán behavior ekkán, báiyottú ziyán ham gorá foré, ar báiyolla ham híyan nogoré. Namman asé de bana bái buli hoiyaré. Nam dhaka báiyore mani honó boitta. Number five, you are a so-called student. Tuñí uggúa bana student buli hoiyaré namman asé de, cágirot fua buli hoói namman asé de, iskulla fua buli hoói namman asé de, honó ham nái. Fanná yián nogoró, entán mazé fel zogói, thaimor iskulot no uçó. Híbare hoó de you are a so-called student. Tuñí de bana nam, student buli namman asé de. Student buli tuáñre namman dhake de bana, ar kessú ham nái tuáñttú. Toi onorá buzi faijjó buli acá gorí. Ar zodi honókkan no buzó de óile añáre comment gorí faribá. Ar onoráttu héndilla muúntu video bana foré honó torikar, honó dhoilla, onorá comment gorí faribá añáre, añí video hín loiyaré, incállah, Allaye bana faile añí muúntu banai diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.